komiti ahin pen isi presmis ki pijipu apresa tum pancho hanglo la penalang itum tani litum adung wanglo alang itum ke wang ka chipidu potani nga klong pen kardong piglo kardong la pen kilangji cint la karbiang long arar panta la so pres midna gelang duna korti atum ala potani nga klong pen kardong chupiglo la sinilitum presmit kichipinang kok alam tia bangke anisi tarik krisi arni lang honjara long unity victory rally pu BJP atung kapat dua hud ongdung cintong arat kacitong dun haladak kongres akorte angji ratung tat dui kok apot tum kaci jinsu pensi pini tum lampak langlo athema aser group tin aphan kapit isia aser group pen suri kep a cek nang ron ponang tum nang dun pen noi pura hala so aser group arong tin kaci seng haladak kongres abang ubang kiat tum tat du lapen BJP atindet kali arong tinta irong long pen seret group ketom pli po la son seret group kachi sengdo hal dat BJP kongres si pupi si seret group long ke kongres bang pu bang pie tinta dupi amar la soarni hala public phanta hang ponlo komat manangi dunjia tum ana bang pu bang pie tum phanta sikap haru sisi hadak ok anang pachola la puson bay ponsi a meeting ong dungarat pacetong lo penang anarat pa armu pacetong lo hala soarni karya bharan ta pipe de rama meeting pra det apita karya tumta bharana pipe de tumke dam de pura pacington o amara jo baginer kep bagi sir kep aporansi latum kacipra lasi cintong a kongresa korting jirunta da kacitong dundu o halatum kan sam kan cir adukido adang litum la suka cinnek apot nilitum cintong mundur kongres ayin pen ninga klong pen ning duglo la pen alang litum kacuklem det BJP at song pan nilitum sodak pen pin rempon iglo atema nang litum komskom ok am le pipe sta karya bhara le pida prang posonte la hea rat adet atumabang metang ahem ciwang long da prang dia porlo karya bhara ta piunesi akari pangrum pon ada ramat halajak koi ulo kang sam apor kicum kang sam kang cir kalang it cintong arat atum pini aduk kidu ajoini nilitum ning duk piglo lasi kewangji apong sitame alang litum la songe nilitum cintong arat ap asuapan cinek nedek asonte nang litum ason development keron kangji kali kangcir kalang it langan ta piune inut ruling isi ruling sorkar boleh kiju na lang ta dot klub lehe rar pan piun era nang litum ka cinek turong bangke nilitum mahin pente cintong mondor kongres komitien pe nang litum panang kondemiglo lasi nilitum pini ladak nili tuma hem arlu pres nang litum rar pan paklang inang koklo lasi non alang lihin sikatien benta khasia lampen khasia korti alo tuma pangka pachini ya fransini li tonaga pai puponi tha ithong dak ilitum cintong mondor kongres komiti pen presmit kidu I alam thie bangke la puelo ya ni si kedam tang tari kresi ya dak lang manjara long a meeting alam si nola SSG tumpan tang opipi ne tumpan kebe pon hadak cek ronji pu an arunado poisa pen meeting ke dunjia tum anta inut pen pharui sisi pu ronji pu alamta cipiklang la bangsu aputhak nilitum ala meeting ke dunatum along pen alam the karyulong atengba kachini atengke kalatum kang cirklang it poisa ta long le agari bharata long le ni lasi ratatum hangju hangai si ilitum katheklong la so potsi non nilitum mondol kongres komiti hin tetap isi ningdu cepeklang nang kok lo nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta